Nggih, di pradéné ten panggih titiang kanggiang, munyin titiang manten pirengang, nak titiang mangkin sampun sekadi petapan kapur barus, ngancan ilang, ngancan susut, nyanan telah ampun. Dan ampun prasida ngayah sekadi mangkin, nah. Sakéwanten kanggiang, astungkara sampun kapica, séhat amuniki, mrasidang titiang malih kacunduk sareng Ida Dané sinareng sami. Sap, ajak ilo, sap, sap. Ada orang ada cang jumah. Oh, iya, ada aja nak simpel. Ada cang jumah, sama ci. Iya, ada, ada. Lelipi tata apa? Yuk, ada. Wéh, sing kéto. Dadong cang jumah, ci bani kén dadong cang. Lelipi tata apa? Ya, ya, ya. Oké. Dadong ci bisa ngeliat nih. Bani ci ngorang dadong cang bisa ngeliat. Apa dasar? Dasar ci mara ngomong. Gé ci bani-bani jak dadong cang jumah lelipi kata amah men ci ngorang. Yang ngorang dadong cang amah lipi amah kata. Men ci mara. Cang ngorang dadong cangé jumah. Oh. Lelipi kata amah, kenapa amah lipié? Wikané déwa. Yuk, kita ke mana? Né madan kara wista. Mawit uling di ambengan, mapan di ambengan suci tan kaparisuda. Apa krana bapa nundén adin déwa ngaé kara wista? Duk enem sasih ané suba lintang, cening rauh dini di pasraman, nunas aja. Inggih, patut, patut dicék. Mawinan lantaran kara wista, ada upacara upanayana. Ratu Ida Dané, pamiarsa sareng sami sané kusumayang titiang. Sadurung titiang nglanturang sesolahan puniki, arsa pangastungkaran titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayubagia atur titiang. Sida titiang atur nayah marupa sesolahan Drama Gong. Sakéwanten, sadurung titiang nglantur sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena pangampura. Kéwanten, janten tuna luih, munjuk lungsur antuk titiang atur sesolahan puniki. Pamekas, sahananing makakirangipun, ledang arsa, pamiarsa sareng sami ngampurayang. Pamiarsa sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané braya katur ring rahina sané mangkin, boya nénten tios, wantah mamurda Grénggéng Maya. Grénggéng Maya. Grénggéng Maya. Asapunapi mungguing daging caritanipun? Ledang arsa, pamiarsa sareng sami atur titiang nyaksiang kalih miarsiang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sida antuk titiang ledang pangarsan pamiarsa sareng sami. Sios ring punika, mageng yukti pangaptin titiang nunas warah-warah majeng ring sang sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggén titiang sesuluh nglantur pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning wakian titiang. Mugi riwastu, malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, maka miwah Betara Betari sinami. Titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih pamiarsa sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. jani galang. Saja. Om Swastiastu, penonton. Mangkin dumun, ampura, titiang mataken kidik ring penonton makasami. Cingak titiang saking irika? Panggih jati nggih, panggih. Nggih, di pradene ten panggih titiang, Kang Hyang, munyin titiang manten pirengang, nak titiang mangkin sampun sekadi petapan kapur barus. Ngancan ilang, ngancan susut, nyanan telah ampun. Dan ampun prasida ngayah sekadi mangkin, nah. Sakéwanten Kang Hyang, astungkara sampun kapica séhat amuniki, mrasidang titiang malih kacunduk sareng Ida Dané sinareng sami. Sap, ajak iluh, sap, sap. Oh, Luh. Sap, nak gesek, nyapa penonton. Suba suud Mbok nyapa Ida Dané, kejang Mbok, Luh. Ah, suba, suba, Luh. Suba, Mbok. Dayanin kéto, Mbok, Luh. Engkén? Pelengan buka jani, liang pesan keneh tiangé, Mbok. Né ngrana? Nang mai malu, Mbok, Luh. Né ngranang Luh liang to apa, Luh, masayang? Né ngranayang tiang liang sing ja ada lén. I déwék geginané madagang. Dadi dagangané satunggilan iraga madagang di peken. Makejang telah ban ngadep nasi, Mbok. Dikénkéné kanti kuangan. Nasiné langganané sing maan beli nasi, sing kéto, Mbok. Saja, kadén Luh ragan Luh géneng, demen. Tiang demen masih mapan lais iraga madagang. Apa ja aba, jeg payu. Bin mani, ajak men liun buin ngaé dagangan. Pang liun man madagang, to, to. Sajan. Ulian lais madagangé suba. Mbok man madagang, mbok man madagang. Bakti, Mbok. I Mémé bang masih, I Mémé bang. Mbok, Luh. Kemudian I Mémé tusing bang. Yén I Mémé sing bang, Mbok. Sing jak pedih ina i déwék tekén I Mémé. Oh, sajan masih. Yén kéné nyak. Malu besik. Daya man madagang. Liu, liu, liu. Jani kéné nyak, jani kéné nyak. Luh. Sotondén ngemang I Mémé, iraga malu ngedum, upah iraga madagang, tuyuh iraga ka peken madagang. Néné dong pipisé kéto. Nudiang sing bani sing, Mbok. Adi sing bani, upah tuyuh. I Mémé bang, masih I Mémé bang. Néné bang I Mémé. Udah bang I Mémé né. Liu né berobelah bang ya. Berobelah. I Mémé bang, berobelah. Kéto. Begitu. Ini malu pejang tiang kal bang I Mémé. Begitu. Begitu. Néné Luh, né Luh limang kali. Tiang limang kali. Tiang begitu tiang. Tiang né, né barak, tiang né barak, tiang. Barak. Adi liunan, Mbok? Hah? Adi liunan, Mbok? Mbok nak kelih mula liunan man, kéngkén Luh. Begitu. Nak né Luh jani, mana né seket, Luh né seket. Tiang man, masih seket, seket. Tiang, tiang udah jani né. Tiang biin seket masih. Begitu. Liun ngoto iraga. Mbok, Luh. Yén kéné té nyak sesai man madagang, Mbok. Hah? Énggal bi déwék ngelah tabungan, Mbok. Nabung? Oh, man. Yén man madagang, sing dadi telahang, Mbok, nak gorosang mablanja né. Nak nu idup kan kejap kan liun mablanja jani. Dadi buka kéto, Mbok. Jani saja jani déwék man ngalih gaé. Sakéwala mani puan di suba i déwék tua, sing lantas i déwék idang magaé, apa kal jemak ngono. Oh, kéto. Yén maan aji tetelu sing dadi onyang, umahang bates sakéténg, kéto nak, Mbok. Oh, kéto. Oh, saja. Nah. Kok duak lo, duak masih lo. Ai, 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 hari masa depan, idapné, oh. Di subané mapundo ban pesek, hah? Ajaka beliang emas nyamoknya. Iya saja, Mbok sing makalung to, beli kalung. Siapa tiang ja makalung kéné tawang Mbok né nak Luh. Apa to? Semprotan apa tiang. Do nak orangan bolu nganggon sing kalén, sing tawang, sing. Kan ada apa, dagangan kan ya? Saja, Mbok. Sing ngobrol atau sama kéné, kéné, jalan tulisan, Mbok, kan? Ada di mimpi, meni, Mbok. Jeg rasa demen saja tiang nepukin Luh. Jegég nengok tiang. Luh Sari Wangi. Mémé ngebles Iluh teka to kéngkén. Luh. Hah? Kéngkén, Mbok? Rasa demen sajan tiang nepukin Luh ngajak dua. Yén suba Luh Sari Wangi, kéto masih Mbok Luh ngongkén. Nyak pada kedék pakenyung buka kéné. Bangga tiang nepukin Luh. Kéwala. Nak apa satuang Luh ngajak dua, né ngawinan Liang pesan tepukin tiang Luh ngajak dua, Luh. Oh, Luh. Nah, mai malu, Mbok. Né ngawinang tiang liang, Mbok nawang, Mbok. Kenapa né ngawinang Luh liang buka kéto? Mai malu ngalih. Sing kéto, Mbok. Di pekené tiang madagang ajak I Mbok Luh. Né jeg laés. Laés madagang, jeg laés. Laés, tekén aké mablanja. Laés, nawang, laés meseluk. Meseluk naé mablanja. Kaki kuangan tiang nasi. Bak tiang apa nasi né, Bak? Bak, Bak, tiang madagang. Né malu, Luh. Madagang. Né dagangan Luh né suba telah. Kanti kuangan Luh dagangan. Kuangan. Bener. Sing mula to né gumanti alih, Luh. Dadiné sing pocol, Luh. Bangun les lemahan. Majalan ka peken, tur maning tekanin teka, dagangan Luhé telah. Bener. Sing mula to né gumanti alih. Luh, mula alih. Apa buin nyanan I Mémé nawang dagangan Luhé telah, amat sing kendel né I Mémé, Luh. Saja, Mbok sing kendel masih. Eh, Mbok Luh, Mbok nak suba gagakin tiang, Mbok suba demenan Mbok. Tawang Luh demenan tiang. Tiang sing, Mbok, kadang demen tekén jaja Bali. Tosan suba demenan tiang. Eh, Luh. Kéngkén. Nah, kéngkén itu lah. Kéngkén merengang né. Apa ada? Ada orang, oh, gunung kapung. Luh, tiang ada masih mulu mungkin. Ada né sarat bakal raosang tiang. Paundukan apa, Mbok Luh? Unduké di jumah. Kéngkén. Tawang Luh, sangkané tiang laib labuh, ngalih Luh ngajak dua mai. Bener. To I Mémé. Kéngkén cara makapal Rusia. Kapal, apa madan kéto, Mbok? Cara dagang pinang kelamitan. Cek ngemel-mel pedidi. Adi tumbén kéto I Mémé. Tiang sing nawang, Luh. Apa ya ngranang to? Tumbén jani Mémé gedeg buka kéto, gelar-gelor, makejang tenanga, dengkak-dengkik, kanti tiang jejeh pesan, kanti tiang sing bani paek ngajak I Mémé, Luh. Eh, I Mémé kéto. Apa ada ngranang Mémé kéto? Cepet medeh sing karuan teka Mémé jumah, Luh. Jejeh pesan tiang. Yén saja tekén tiang jejeh, si bayun tiang. Tuh, galak. Jani. Yé, Mémé. Eh, tiang suba teka uli peken né. Mémé suba gagakin tiang. Magenep. Ih. Mémé kadén suba gagakin tiang pepayasan. Mémé nagih kéto, gagakin tiang. Gagakin tiang enci, pupur. Anggon mapayas. Jeg nyajang sajan sing dadi tolih jimata, kijap-kijap prajani ka bibil. Hah? Wak bajang ka bibil apa ka jemak? Yén nak tua ka bibil, pang locokan jemaka pang saruan ka bibilé tawang. Mémé, yén muni jegég Mémé né, yén aba Mémé pedih ilang jegégé. Bang, Bang. Masa pala, masa kadang runguang dini. Héi! Pamekas nyai deh. Sekar Wangi, Sekar Wangi. Mai, pakan Mémé. Mémé udah galak-galak itu dalam ibu. Kira-kira sajan lo. Yang sing dadi orang. Yén monto suba ping tru ping pat Mémé ngraos ajak cening ajak guru. Da pesan lapat-lapat kamu ka gedong. Pingit, kadén kéto. Ija, ija, Mé, ija, Mé. Gedong pingit. Gedong pingit. Man. Lalu ngesaut biji-biji né gedong pingit. Biji-biji. Aja ya sampai ngelih-ngelihan begini, binatang tuh kan. Tambang, nah. Yén dadi pangidihan tiang. Da Mémé ngal mamedih. Ngawinang tiang ada ditu. Di gedong pingit, tiang maan sing macelep ka gedong pingit, Mé. Apa ka jemak? Mémé suba suud nyampat, suba suud mabanten, apa kalih kamu buin? Mémé tan suba nawang. Ila ngajak dua ka peken kema madagang. Tiang paling ngalih Mémé, kema mai tiang ngalih Mémé, tiang sing nepukin Mémé. Kadén tiang ja Mémé ada ditu di gedong pingit, sangkané tiang ada ditu, kéwala tiang maan sing macelep. Sekan sing maan macelep. Bener, Mé. Mé. Ah. Kan Kanti kéné pedih méméné sing dadi macelep ka gedong pingit. Sujatiné ada apa ditu di gedong pingit sing dadi macelep? Ada apa, Mé? Ada apa, Mé? Ayo, ayo, ayo. Saja pesan, Mémé. Apa ada ditu, Mé, dadi tiang sing. Ning pianak Mémé ngajak. Tiang. Apa mawinan? Mémé nimang ka gedong pingit. Mapan ada né mula mau tamu. Kéwala di tepengané jani dong pesan lo salah tampi. Kondén batas wanangané. Mémé. Luh, pang sira nawang. Bén pidan ja ada galah né mau utama ritatkala ditu. Luh, pastika pasti nawang. Kemudian kéto, Mémé. Pang kanti ngantosang galah, bedo. Tiang meled pesan nawang ngajak I Mbok Luh. Suba kelih né tiang suba bajang-bajang. Salah patut tiang nawang. Patut, patut suba déwa nawang. Cening nawang. Men kéwala tepengné jani, da salah tampi. Yén muni kadi rasa legan méméné. Nepukin lerara, rero, dong panganggo pepatuh kuning. Sareng tiang kan lén, tiang kan lén di dian to, badang, di dian badang to. Oh, Bang, yo né kuning, adi né gadang salut. Hanya merero cara pedes lalongan. Awon adi pas patuh saja, memang melek. Oh, Vanessa rainan kuningan. Hah? Lo mawahan nganggo panganggo kuning kéné, pang maciri rai sod rainan. Men tiang menyama ngajak I Mbok Luh sing pepatuh-patuh keneh tiang. Oh, kan sayang. Sing tresnan tiang menyama ngajak I Mbok Luh. Saja pesan to, Mé. Né jani I Luh Sariwangi, kéto masih ngajak Mbok Luh mogék, suba teka uli di peken. Dagangané koné suba telah. Aduh, Mémé, saja pesan. Mémé, jani tiang telah dagangan. Peseluk, peseluk. Pesan, nyenan Mémé sing jeg ngintih sing, ah. Kalau ngajak dadu. Mé, tiang dot masih pang nawang ka peken, madagang tadi tiang ka peken. Jani, tugas lo ka peken. Jani tiang ka peken. Ah, mataki-taki, ngalih sang malu, ngalih kejukut, Mémé, ngalih don, ada-ada. Nang adéng-adéng malu, Mémé. Adéng-adéng. Kéto lo. Demen dong suba demen, tiang tengah ku jani. No? Lais madagang liuman bati. Oh. Sakéwala pang tawang Mémé. Tunian ri sedek tiang bakal mulih uli peken. Saget ada pecalang rauh. Tur maning, buin mani koné sing dadi déwék pedagang ditu, Mé. Sing dadi pedagang. Pedagang ditu. Sing dadi pedagang. Jaman puriné to sing baang pedagang. Eh, Mé, Mé. Oh. Sing jo makejang nak sing dadi madagang di peken to. No? Iraga né sing dadi. Oh, di jagat sawidangan Waringin Sungsang. Pokokné sing dadi, sing baang pedagang. Ditu, ah, sing baang. Orin lo sing dadi pedagang ditu. Sing baang pedagang, ya. Duh, né jani melang padingehang munyin méméné. Duh, duh, runguang. Yén iraga sing payu medaar, sing payu makan, sing payu medaar apa? Ia kal ngemang. Hah? Ia kal ngemang iraga medaar masih sing. Iraga makentut dini, ia nawang iraga makentut dini. Adén sing. Jag madagang, buin mani, mémé tanggung jawab. Oi, ai. Ai, sombong, mémé orang tanggung jawab, eh. Siteng-siteng, aduh, mau né di. Iya, iya, dia asal mémé madéwék to. Kena muani, kena mémé cara nemuani. Au. Dia bani né, iya, giliran jalan, lo, terus menang saya. Yén suba kéto raosné i mémé, apa buin bakal takutin? Yén kéto langsung mataki-taki ka jalan. Kéné, orang ajak mémé. Sing sandang mémé sumedia yén suba kéto. Eh, lo, lo. Iya. Jani, mbok ajak ngateh-ngateh I Luh madagang. Tiang bakal ngarapin jumah dagang. Nah. Lo ngajak mémé dini. Nah, nah, gitu. Nah, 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 nah. Nah, ini. iraga ngaturang ayah buin dini di pasraman. Pasraman tongos anak melajah, pasraman tongos ngrereh né madan ilmu pengetahuan. Lén panjak makejang, woi, berduyun-duyun, nyak sarasengake. Gula Bali memang manis. Di Perancak membeli bendera. Pulau Bali memang harmonis, masyarakatnya selalu bergembira. Suksma, suksma. Niki wantah anggén pangrereh manah. Yuktiné yén kakeneh ban titiang aget ajak lacur maduk kan jani. Napi mawinan kénten? Idup mangkin serba méweh. Dados petani méweh. Dados pegawai méweh. Dados pejabat méweh. Anak idup mangkin tan kena ban ané kadén beneh, ané kadén pusing beneh. Tung ranang kéweh. Kéwala titiang ten sepet. Orang kéweh, kéweh, yén orang aluh, aluh. Riantuk titiang mamarekan driki ngiring Ida Dwagung, titiang santai. Santai kéngkén, pikir tiang, idup tiang nak wah kejep, mati makelo, gitu. Makeloan mati kén idup né jani. Nyén ada idup ya panjak makejang dini makelo kén mati? Hah? Nika kén mawinan riantukan mati makeloan kén idup, ngiring sané mangkin sareng sami lestariang budaya dué, napi malih Ida dané sareng sami, panjak sareng sami wénten iriki ring jagat Bali. Bawa kitik nak tepuk tangan. Daun mriki kén ngrereh seneng nggih, ngrereh seneng nggih. Oh, ngiring, yén kayun ngrereh seneng, seneng nggih. Maplepotan munyié, ben kapah-kapah drama. Niki aget wénten. Wah, luar biasa niki, titiang demen suksma. Nah, drama mangkin sampun mulai idup, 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 idup. DGL, drama gong lawas. Top. Ngiring, pokokné lestariang seni budaya dué sira keraturan malih. Yén ten Ida dané sareng sami, Bali hidup karena seni dan budaya. Oleh karena nika, jangan nodai Bali dengan tangan-tangan kotor, jangan kotori Bali dengan bahasa-bahasa yang kotor. Nak mula muda, nak mula kéto, raga nyén karurin nyaga Bali yén sing raga padidi. Kénten. Halo. Tiang nak manyama né. Sing padidian lekad. Ngatur ayah mai ngelah nyama yang dija kadén. Kali jani masih sing ada nyak ngenah. Mula sing bas-bas. Aduh, Déwa Ratu. Raja besar Kenci, murah cawang likas, ngomong likas, coklak, wes, cupit, besar, coklak, meringin, kenci, minyin, berat, ngomong, ngomong, dekek, Krisna. Anggon nyaruang sepet bayuné, deh. Ih, pemarekan dini di mana raja. Gangsar gingsir mulih ke dalem puri. Mentar-mentir menirang telu. Nu sampel aja ini moyo asam urat. Ada telepon diangkat gangsar. Yan, Yan, Wayan Culik. Culik swarga, telepon tiang. Ayah jadi tuan raja iring tu aku. Lo nyenah gitu. Yan sing nyak Culik swarga telepon. Aduh. Aeng Mulih sepeng cié. Jang adi puyuh aba jan. Pas tegeh ci aba sepeng. Éndé penting aba sepeng. Idup di Bali mendan ci mati pada jana gangsar. Jan idup ci sing nyér. Oh, ci sebet ci nolih sepeng cang. Sebenarné ci matakon apa makrana sebet ci nolih sepeng cang. Apa krana ci sebet nolih sepeng cang? Sawiréh cai to sing berpikir, ci sing cocok manyama ajak cang. Né krana ci sing cocok manyama ajak cang, ikén? Yén mara gending ci, apa gending ci mara? Amun punya libur kena Raja Besar Keci, Pura Cawang, Likas, Kopong, Likas, Toklak, Wes, Subit, Besar, Toklak, Meringit, Keci, Menyit, Kurat, Kopong, Kopong, Leket, Wes. Ada artiné gending cang to? Dija ci ning uyuangé, dija ci mamarakan? Hah? Dija mamarakan? Di Buana Raja. Di Buana Raja. Tongos ci jani ngiring Dwagung dija? Di pasraman. Yén di pasraman ci kar ngaturang ayah ngiring Ida Dwagung, benehné ci ngemang gendingné positif, positif, nak ngudiang ci magending masalah judi. Dija gending cangé negatif? Yén ci nyatuang kobong cénci, apa dan ané lén-lén, apa artiné? Ini ada artiné gending cang to. Do ngawak-ngawak ngemang gending-gending sarojani. Gending cang to menghargai seorang yang sudah tua. Oh, ngargain nak lingsir. Raja Besar Kenci, ibi sanja luas nglali. Oh, itu artiné? Urat cawang likas kobong. Urat cawang likas. Bang papas idadong. Likas toklak wes cubit. Benar. Las di bongklak emes kucit. Wéh! Besar toklak meringit, jani ajak ke rumah sakit. Kenci menying urat kobong, kaki ngeling bat ngano. Terus? Kobong dengkek wis nem dadong kedek kenyem-kenyem. Ah, bajak kaki ke rumah sakit ke dadong kedek. Ini masalah, Ji. Ini masalah, eh? Dija ada unduk i dadong kedek, ai kaki gelem. Bajak ke rumah sakit kan dadong kenyem-kenyem. Sebenarné dadong ajak kaki ajak ke rumah sakit, dadong sebet. Iya, cang yang ajak, kan menghargai orang tua. Oh, menghargai orang tua, Ji. Uliané ci gedeg jak cang. Gedeg sing gedeg, sing nyebes cang. Benyeb, Ji. Ah. Ulian makrana ci sing cocok jak nyama jak cang. Sing cocok, sing itu. Iya. Ci kan sing cocok kan cang. Sing cocok. Nah, hidup ada ané. Oh. Dua bini orang. Benar. Ada cocok, ada sing, sing gitu ya. Oh. Jadi ini gini. Nah, di Bali beragam, ada di kéné demen, ada kéto, to sanget nah. Do pun ning ngranang sing cocok, ada pang tawang ci. Ada ngranang sing cocok apa? Ulian adan ci manyama ajak cang sing cocok. Ulian dijané sing cocok. Adan ci nyén? Adan cang, eh? Oh. I Wayan Bulik Asmara di Putra Maharaja Diningrat Semele Kete Doble Terohan. Aduh. Wéh, para ningeh cang adan ci, eh. Bo kita nyemak tas kresek, cang. Adi nyemak tas kresek? Aku cang wadah utah. Adi? Nyep pas aja. Ci bani, ci nyep kan adan cang. Ih, bani kan? Dadong cang adan to. Oh, dadong ci mah adan. Dadong cang nang adan. Kok kéto aé bagi dadong ci? Béh, to ci adan ci misi Wayan Bulik. Yan adan cang simpel sing dadong. Oh, dadong né kenyem-kenyem to nang adan, dadong cang. Dadong ci. Dadong cang jumah. Oh, yan adan cang nak simpel. Adan cang jumah sama ci. Yan adan ci. Lelipi kata apa? Luk adan. Wéh. Sing kéto. Dadong cang jumah, ci bani kén dadong cang, eh? Lelipi kata apa? Ya, ya, ya. Oké. Dadong ci bisa ngeliak né. Bani ci ngorang dadong cang bisa ngeliak. Apa dasar? Dasar ci mara ngomong. Gén ci bani mani jak dadong cang jumah lelipi kata amah men ci ngorang. Yén ngorang dadong cang amah lipi amah kata. Men ci mara. Cang ngorang dadong cangé jumah. Oh. Lelipi kata amah, men apa amah lipié? Wah. Ci ngorang dadong cang bisa ngeliak. Men sing bisa ngeliak ikén dadong ci. Dadong cangé jumah lelipi kata amah, dadong cang nasi, wah, biasa. Oh. Aduh, aduh, nak kéto, saya sing kéto. Aku lah terus to ngelenang ci kan biasa bareng kemarin. parekan di Wanaraja, lén tresnan ci, tresnan cang masih lén, mémén ciné lén, mémén cang lén. Oh, pada ngelén lah dusta. Yén alih ada cang matakon kén ci. Yén diulas. Apa? Da besik matakon. Da ané aluh takon. Sapa? Ya kan paling kéweh takonin cang. Ané kéweh, ané takon kéweh, né aluh kan. Né aluh. Jumah cié, nak tresna melénan sih. Bener melénan. Ya jumah cié ada nak mati absik. Oh. Matanam. Wih, tu jejak. Anak TK nak udah masuk takon ci, mau nawang jawabné. Oke. Kasel bado nak mati absik, apa jelas matanem. Sing, ya sing jauh sing. Yén ada nak mati telu, mara matanem. Hop, hop. Yén ci nak mati absik, sing matanem. Ngantiang ci beda dua bang telu memang keranggon ci pesan. Adi nak mati anggo pesan ci kéngkén kena ci. Pecen tanem ci kudian ci. Yén mati absik, oh, tu madan mata dua. Yén mati dadua, mata empat. Yén mati telu, mara ya jumah cangé mata enem. Dua tu. Apa tawang? Nak mati aku pesan. Nah, cang matakon kén ci, dresta ci lén. Lén. Dresta cang lén. Lén. Cang matakon kén ci. Lén takon. Dan urusan nak mati né. Oh. Yén mara ci nakon nak mati matanem. Oh. Yén jani ada nak mati jumah ci. Oh. Dadi ngalih diing. Dadi. Iya sing ngalih diing, apa kéngkén ngaé penegenan, ngaé klatkat, ngaé magenep, ngaé pekalo, bioné to. Ya. Kemelengah. Dija ada unduk. Iya sing ciné. Cek jangan sing ada nak mati dadi ngalih diing. Lengah ya? Wah, amuah, amuah aku. Nak mati sing ada ngalih diing. Menyen mulai nak mati ngidak di kéngkén jalan dia nak mati ngalih diing. Ané idup ngalih diing. Nah, yang matakon kan, apa mati? Oh. Apa yang jadi? Apa? Apa yang gedé? Gedé. Kan nganggo klangsah, klangsah. Nah. Ya, daerah Badung klangsah. Ya, oh, daerah cang Badung. Cia apa dan punyan nyu ané mulat to. Klabang. Klabang. Oh. Ya, jumah ci nak mulat klabang, dadi nyekin. Bener mulat. Wéh, ngaji ya nak mulat klabang, nak negak, kena dia jejak tegak, nah dadi. Ya, sing cang sing. Dadi sing. Ya nak mulat klabang, ya nyelken cepet deh basangé. Ci mulat klabang ya ni. Hah? Nyelken cang ya ni. Oh, cang ya ci. Oh, ci mulat klabang, hah? Cang nyelken ci. Cang matakon. Yén maci nak mulat klabang dadi nyelken. Nah, amah boci pokoknya gitu. Aduh, lebih Déwa Ratu, Gung. Ya namune rapanya kini Buana Raja. Aduh. Ih, Déwa Ratu. Semangat luar biasa. Dijak suksma titiang dukungan ring Ratu sinareng sami. Banyak Buana Raja sami. Tepuk tangan, tepuk. Hebat. Luar biasa titiang bangga ring Ratu sinareng sami. Pokoknya kéngkén carané Bali pang is the best, luar biasa, moto gitu. Gitu, kan. Iraga hidup di Bali. Wah, jadi sing gitu. Jadi. Sudarman cangé aja ci. Iring, anak aku. Pang sing ulian cai, ulian cang. Oh. Kéngkén kadi rasa pikamkam Ida Déwa Agung. Bisa uli di puri mai ke pasraman, nah, sampai pada saja aja. Yang liu masih liu. Benar. Iya, iya, raga ini pentingnya kan gini. Liang ati ini sih. Liang genah apa namanya? Aduh, ini raga nggak ada apa dan sudah saja. Iraga jago man, kredes-kredes masih. Bagian man, bro, gitu kan, ini pasraman. Oh, ini. Acara sastra. Warani hotel. Gitu kan. Ah, oke. Ci ningeh oto, ci ningeh oto. Apa? Ningeh ci oto. Ada nepukin ci, nepukin ci. Cang dibi, dibi. Yén sing bas inget-inget kan cang iban cang di parak kan bagi lawan. Ida Déwa Agung ditu di apa adané di pasraman. Di pasraman. Oh, di pasraman di samping telaga. Di samping telaga. Nih, oh, di samping apa? Samping telaga nih. Di samping telaga nih, gitu, nah, di samping telaga nih. Itu mau Ida Déwa Agung sih. Oke. Sareng putrin Ida Hyang Begawan. Mati jegég. Adé. Oh. Cing ningeh orta. Cang yang iri. Tepuk ci. Oh. Wih, cang sing utang. Batis. Wah, cang. Ingat gini. Ini batis cang ini. Orta batis sing tengil nih. Oh, batis nih. Batis. Adi selam kéné, Pak. Iya, ci sing nawang nu cang. Oh. Karena kan tampil di Art Center, urip kurené ngumah. Oh. Cangé, jak pesanyo baru umah, jak amin. Eh, aduh, ini dua aku dua ini. Oke. Aduh, ya napa kadén satuangan, cang sing ngerti, sing pas-pas cang cecek. Nah, lo playboy. Apa lo sing dadi, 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 dadi. Lén, lén. Aduh. Amok yukti titiang antonang. Ri sumedal Palungguh Cokor I Déwa. Ampun meli kuning kaki. Meli kuning, Cuk. Selangan duit. Beliné kén peninggalan beliné. Jadi nu celangan duit. Cimo. Yén nirgamayang titiang kadi ipun kadi wasit sepak bola. Kéngkén wasit sepak bola. Nganginang, ngauhang, ngajanang, ngelodang, ngalih kesalahan timpal. Ngalih kesalahan timpal. Pedai Déwa Agung téh ampunnya kénten tu. Ibi yang dikedu. Saling pemulihan raos aja yadi. Mapan ba makelo di ngurah saja. Eh? Wénten sané gampang, tapi buat maksud. Ini ya. Napi? Di subané 6 sasih langkung gelah. Inggih. Sapunapi? Ada di pasraman. Makletek éling gelah tekén baos Ida Anaké Lingsir di puri. Inggih, sapunapi? Ing. Mapan lakar pada kerja. Inggih. Mapan sengke. Kalintang sukeh kéweh. Nak ngamong jagat pinaka murdan jagat. Tan péndah kadi masel kakul. Kéto baos. Kénten pangandikan Ida Ajin Palungguh Cokor I Déwa. Palungguh Cokor I Déwa pacang ngawang jagaté. Méweh. Mula sengke, mula kéweh. Pinaka murdan jagat. Ayo pangawang jagat. Coké mawinan. Gelah ada di pasaran mai, nunas saja, iring tiang penggawan. Mangda wénten satmaka anggén dasar ri kalaning. Madeg mangda jagat ring Wana Raja. Ini bisa aja soléh ini. Apa napi? Bisa mah di negeri lingsir yang begawan di pasraman. Ning, manian yén suba madeg rata nyén déwék ceningé. Malangsanya ngamel jagat. Ingetang ané madan wag, wig, wug. Oh, wag, wig, wug. Da ngawag, nyalanang awig, pang sing wug gumin ceningé. Yén manahang titiang dahating mautama pisan punika Bagong. Aduh, aduh pisan sakadi kalucanan. Kéwala cening ngawag, nyalanang awig kekaran jagat, jago pasti ke gumin ceningé. Kéto baos Ida Anaké Lingsir di pasraman. Lingsir di pasraman. Tuh, kéweh né yén dadi pemimpin. Hah? Pang sing wag wig wug. Nénten, alon kocap dados manut kadi pangandikan Ida Anak Lingsir. Amrih sukané ngapak, tan laraning wong lén. Aduh, kéwala aget nih. Aget. Kéné, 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 kéné. Inggih, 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 inggih. Tapi, tapi, gelah makelo di pasraman nyak cara nuwekang gunting. Nebak gunting? Ah. Sapunapi tu? Nebak acepok dah tua bolong. Bukan Ida Dwagung, bukan Ida Hyang Begawan sampun bolong. Ngeres saja pemimpin. Ci, menebakang. Nebak dadua. Nebak cepok dadua bolong amat. Kan Ida Dwagung. Penyeruané pun bolong. Sing kéto, sing kayu lah. Sapunapi? Ada di pasraman, tulian nuwekang gunting, nggih, dadua bolong, nggih, nuwek acepok. Kapertama. Nggih. Ané abciki. Gelah prasida nunas saja. Nunas saja. Sang maga amun bekal di tatkala madeg ngajeng isi bumi. Sané kaping kalih, sané kaping kalih. Ané pin besik. Okan. Wah, pas tuh, pas tuh. Oké. Okan Ida Hyang Begawan, lakar tunas saja ka puri. Pang jani nggih. Okan Ida Hyang Bhagawan Palungguh Cokor I Déwa, panyeroané titiang. Guling, guling. Titiang sira. Hah? Titiang sira. Mémé, mémé, Bang, ya tuh mémé, mémé, Bang. Woi, iya gitu. Main nih. Gini, nah, apa gila Ida Hyang Bhagawan? Sambilang. Eh, titiang Kang Hyang jomblo. Giring, giring, giring. Nunas nugra matur sisip titiang Ratu Déwa Agung Istri. Kadi nadaksara pisan Palungguh Cokor I Déwa ngandikayang titiang tangcang tangkil kirang ajeng. Tur malih panggihin titiang tata wadanan Palungguh Cokor I Déwa. Ingar pisan. Mangkin sampun titiang wénten ring kirang ajeng. Indayang icén titiang pawecana, mangdané digelis titiang uning, sapunapi kayun Palungguh Cokor I Déwa Ratu Déwa Agung. Aduh, bibi di tangkil. Inggih. Rikala bibi napak tangkil di ajeng. Tur maning mapamuatu. Rasa masriak galang kayun telah bibi. Durus mawecana, napi wénten ring kayun? Tegarang pada ingetang bibi. Uli gelah maraga alit, katilar déwata dening ibu. Bibi ngiringang gelah dini di pasraman, ngiringang pamargan Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Bhagawan. Saktian bibiné ngemban gelah kanti gelah dua kejang bibi. Kéwala legam pesan. Baktin bibiné kapining gelah tanpa wales saja bibi. Ratu Déwa Agung Istri, tan sandang Palungguh Cokor I Déwa mawecana sapunika ring titiang. Sangkaning titiang dados wan jero, wantah patut titiang ngaturang pangubakti, wahyu diatmika sekala niskala bakti titiang Ratu Déwa Agung. Suksma gelah bibi. Buin besik. Wénten napi? Bibi. Inggih. Ri sesukat Ida Beliau saking jagat Buana Raja, nunas saja dini di pasraman. Ring Ida Anaké Lingsir kairing antuk parekané. Inggih, bener. Sayan. Sapunapi? Indayang nikain titiang matiosan dadi kadi nak seneng kayuné. Sayan bungah kayun gelah bibi. Titiang taler sapunika. Kairing antuk parekan, wénten sané nyarengin titiang, ngaturang ayah ring pawaregan, ngaturang ayah ring pamrajan ngiring nak lingsir. Yén dadi tetunas, pang sida kayang pawekas ing beliau dini nunas saja di pasraman. Pisan. Duh. Oke, adéng-adéng, nah, adéng-adéng. Nah, nah, tuh, tuh, cang pain, tuh, tuh, cang pain. Ini mau ngajak anak polisi lingsir. Nah, ini cang idang, mau main, pedot yang ayah. Oh, gitu. Ah, tuh, joh, joh, ajak ngomong aja. Eh, main. Ayo, kok. Nah, itu. Nah, tuh, tuh, aku gitu aja, titiang iki. Wéh, namun tiang liusan. Nyantep, nah, kesen santep, ya, itu. Wéh, tuh. Ah. Beli domba bawa makelo ngatur rayah dini, apa adané belajar, nunas saja. Ngiring Ida Déwa Agung. Tawang, wajah sesai. Kan idep kan engkén. Ni apa ni apa lo ni? Iya, nak kalau makarya niki ring Ida Anaké Lingsir, makarya, makarya karya wista. Oh, makarya karya wista. Nah. Ridot Raja lo. Hah? Ridot Raja. Ci kondén nawang ci. Oh, yén begitu ajin nak beli ngaé karo wista. Nah, nah, kedeng malu. Urip nih, urip, urip. Aku doang bang nih lo. Aku. Udah telu. Nah, nah, ini betul telu nih. Ini betul telu. Nah, di sini, di sini. Nah, jadi penarai kulit bang apa? Nah, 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 apa lagi? Nah. Iya. Jadi, nah, bareng-bareng kéngkén cara, kéngkén cara. Nah, jadi nah. Nah. Oh. Iki apa kan? Ulung, ulung ya sih. Bung. Né apa kan tetelu. Né apa tetelu? Nah. Nah. Oh, nah, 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 ulung, nah, ulung. Nah. Ambengan telu. Tetelu. Ah. Ambengan tetelu. Tetelu. Tetelu, telung katih, telung katih. Katih. Bang metumpuk. Kéngkén malu metumpuk. Tumpukin malu. Oh, tumpuk. Nah, tumpuk metumpuk. Nek begitu, nek ning lentengné apa menék? Oh, ning lenteng apa menék? Sing tasang nyak menék, kéngkén nak lenteng. Yé, lima aku kéngkén. Oh, iya. Yén betua-tua nak lima aku. Oh. Banyak yo menék. Nah, yén jani yén tua apa menék kelima, iya apa lo? Apa lo? Mai jelek kesone. Oh, di sini jelek kesone. Hobi, Cang. Hobi. Hah? Hobi. Abang berangkat kali. Oh, jelek di suang itu, gitu. Begitu di suang ini ada cenik. Apa isi di suang itu? Oh, misi bunga cenik. Ah. Tuh pang pas. Tuh pang pas kena, jadi jelek bang deh, jadi. Oh, gitu. Banyak yang mekenyir kalau gitu. Mekenyir. Ya, ini sing abang, abang, betumbuk kayak karunya sing keren. Algo Cokor I Déwa sampun manggihin bolong nih. Bolong apa? Karo wista, masuk kayu karo wista. Bepragat nih, boleh lagi nih. Aduh, ini dan Bagong-Bagong tengah bolong nih, kena wénten. Bunga cenik tuh. Misi bunga. Yén jani, Yadi gelah lalas negul karo wistané di prabon Yadi amat luwungné. Aduh, kalau ajak lah terus ke puri. Beli kan, Mak? Iya. Pegang milu negak, negak, kedap. Negak. Idang, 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 bangun, ya. Kedap. Nang, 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 maaf, jeneng mai. Bapa nak suba malu nang karasan. Mawinan uling di peliat cening suba kena ban bapa. Ada unduk kanti uling semengan tajep Sang Hyang Surya ngaé karo wista amone. Wah, ya cening nak maraga yowana, cening jejagané maraga rara. Apa sing ya masalah tekén unduk keto? Né uningan cening. Inggih. Wikané déwa. Yuk, kita ke mana? Né madan karo wista. Mawit uling di ambengan, mapan di ambengan suci tan kaparisuda. Apa krana bapa nundén adin déwa ngaé karo wista? Duk enem sasih ané suba lintang, cening rauh dini di pasraman nunas saja. Inggih, patut. Katur icén. Mawinan malantaran karo wista, ada upacara upanayana. Ning. Inggih, titiang. Jani suba enem sasih lén déwa dini nunas saja. Suba pascat antuk ajin déwa. Waneng déwa telah suba nunas saja. Yan wantah kakap, titiang masangké mangda kandung titiang nunas saja. Wis oleh, iya, tamat. Iya, oke, ampun tamat, aduh, terus kan tamat. Yén unduk to matur cening malu kali aji, oh, suud nggih. Yén wajah sing geger, pamuput cening melajah, nggih. Masih bakal nganggo karo wista. Ané kabaos upacara upawita. Kara kén araning laksana, kuwi kén araning toya. Seta kinaraning genah. Cening apang prasida madeg ratu, pang prasida cening ngayu keni pajang. Duaning suba madan pascat i déwa sajeroning sastra. Ingetang. Praban ikang jnana darma susila wé. Gumanti ulian kaweruhan i déwa, mawastu galang pakayunan cening bakal prasida ngemang pituduh. Sida ki déwa ngayomin pajang. Inggih. Yan sang nata sarah, uyar ikang rat. Yén cening bin pidan ngisi gumi, pelih bani déwa, benyah guminé. Apan ikang rat anut ulaking Sang Prabu. Kéngkén ja Sang Prabu nitahang, kéto dadiné guminé. Jani énggal-énggal cening mawali ka puri, mapan ada utusané teka mai. Rikalaning i déwa bakal madeg ratu, pang ada nampingin. Patut i déwa ngalih paramiswari. Mangkin mumpung ledang Ratu Hyang Begawan sampun mapica ajar ring titiang, mapica pangaweruh. Yan wantah kangkat pinunas titiang niki, adi titiang jaga mangda prasida ngiring ka puri. Dados, dados. Ndén, ndén, ngiring itu ngiring kéngkén? Cakep alaki rabi titiang. Kéngkén? Ngadeg nata ring. Anggon cening rabi? Inggih. Aduh. Dong dayané. Sapunapi, Ratu? Uling peliatan ya cening suba tawang bapané. Inggih. Ingetang sesanané. Dados. Sila kramaning agura-gura. Cening mlajah tekéning bapa. Inggih, patut. Madan cening sisia. Inggih. Manut kojaring sastra, tan wenang sisia ngamit putran abé. Sing dadi to. Tapi ayo. Awinang ada jani karo wistané bakal negul nyanang i déwa. Apang pascat i déwa tekéning ajah-ajah bapa, mawastuning nyanang i déwa ané kabaos jiwa parisuda. Né jani jalan ka Pamrajan Agung. Mangkin dumun. Kéngkén biin né? Yén sampun ten dados, sedeng jangkep sareng yadi putran Hyang Begawan, titiang nawegang, titiang jaga mapamit Ratu Hyang Begawan. Wéh. Ya, pamit, pamit, pamit. Jani lan ka Pamrajan Agung malu. Inggih. Mau upacara cening. Upacara usan kita. Ah, bener sih. Yén sampun wus. Ah, bener. Titiang aturan. Titiang mapamit Hyang Begawan. Adi itu Hyang Begawan. Nika, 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 nika. Nak lingsir iki, nak lingsir iki, dados mriko. Kayuné nika mantan. Sing ya dadi atep i cening sajeroning jatu karma. Nggih. Mas semeton ora rai. Nika sampun sami becik. Gumanti patut pisan punika beliau. Kadi runtuh wecanan Ida Hyang Begawan. Nénten wénten gumanti jatu karma titiang ngiringang anggan mlini. Kéwanten masemeton gumanti mangda prasida kantun raket beli. Bénjang pungkur. Yéning sampun beli jumeneng nata ring Buana Raja, mangda kantun éling beli budal mriki. Nah, kapesaman. Nah, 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 jangan banyak aja, ya, ada ya, ajaran. Ya, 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 mangda polih mataki-taki. Nah, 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 lautang, lautang, lautang. Pamit. Halo. Bapak kadang malu deh. Dia, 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 lagi dia duduk. Jadi kan dia duduk. Woi, woi, woi. Bareng, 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 bareng. Nah, aduh, suksma. Aduh. Jadi, jadi, idih, idih ayah. Gedé, gedé, ada kéngkén. Aduh, aduh. Dingin, dingin. Ih, lagu putra ring dijo. Iya, ngomong, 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 malu. Baik, baik. Pamit. Lautang. Inggih, titiang Ratu Hyang Begawan. Kerja wangun pikayun. Yén suba selem cening makarma malaksana, Sinah cening bakal maan jatu. Jatu kén araning pikolih. Pikolih laksanan cening. Inggih, Ratu Hyang Begawan. Nak kéweh mula. Inggih. Melah panak bajang gitu. Wantah patuh. Ada nak nganggo rengkedak keneh bapa. Ten wénten nak tangkil nak taler. Ada nak ngidih, ya kéweh masih bapa. Mawinan ira rama kéweh, budi ira ramané nyuang didong belah. Oh, patut kénten. Inggih, Inggih, durus menarik pesan. Adi cara nak kal duduk selangi gal gini. Capak kecipik, capak kecipik. Hai. Hai. Engkén memang. Engot, engot, kedasang, kedasang. Gajih sing menerima, né. Hah? Eh, lama memang dah. Eh, lama munyi, eh. Lama munyi kéné, né. Oh, jani, oh, jani. Oh, berarti gua mau keledut di tengah. Janten nak kija cokor Ida uling tuni. Paling titiang alih. Alih. Ka peken alih titiang sing ada. Ka mall alih titiang sing ada. Wih, nawang mall. Aku titiang kéné sing ada. Mall tu apa? Mall, eh? Hah? Aku madan mall. Tongos tak mau belanja ni gedé-gedé. Nah, tu apa? Paling alih titiang kamu, nak kija cokor Déwa. Waduh, dah. Nak kali ya ditu, jang ditu alih, nah. Ngaco né. Nak lintang-lintang, itu sén peken né. Kalén-kalén pepaya sang. Pepaya. Alih. Pepaya sang apa kebeli bin? Iya. Yang mana bu pepaya sang né ayam sang. Nak sing kéné, né kan nak payas di bumi sehari-hari. Nyanan kayang kerap, kan lén, lén ngalih-ngalih salon, booking-booking. Pang kuda kadang ke pepayas, pang dasa. Woi, kenapa kéngkén pepayas masih kok kéné? Mana udah alih yang ingin? Bagong. Hah? Kanti puék titiang kén kurang titiang. Iya. Jangan ajak kurang ke puék. Nika sampun mirip ban terlambat nang titiang mulih. Angka jak prajani, jak lén sem sebang. Oh, terlambat mulih di puri. Nggih. Biasanya jam 5. Jam 5 beteka. Nggih. Niki jam 8 tan karuan titiang teka. Pedih kurangé. Pedih. Engko tiang paling alih Cokor Déwa to. Waduh. Yén ngajak kurenan, apa to cara cedok ngajak domba. Oh, pasti kal makaplung. Sing mungkin sing makaplung. Jadi atur-atur kan nak orang nak bener-bener beli nak raga hidup mati lunas betul di puri. Masa yang kal dadi ati ngalih Déwa Agung Istri nak kal penting makede makerap. Si kéto napa téh? Nak orang titiang kéto masih sing gugup kan yo. Nu kan masih. Ada KDRT, ada KDRT. Apa dong itu? Ada. Kekerasan dalam rumah tangga, ada kaplok apa, Bébé? Ada. Oh, kaplok macam yo. Men, bah, oh yang itu lén berarti nih. Berarti memang anu, napi? Aliran darah biru nih. Ada undangan aliran darah biru. Darah biru, mana belum mata tu. Berarti bekas kaplok tu. Ada memang darah biru wong kerajaan. Nah, man. Man kaplok. Kaplok kok ada tiang, lén paén ada tiang. Nyén sempet basang kéto. Ya dadi dia da miag-miag dap anak, dap matua tu miagang kéto-kéto. Man kéto-kéto solah ya kéngkén nang tiang pang sing pedih basang. Yén teka nak leng ijo-ijo seduk atau sedeng apa pun nak kaleng di carik. Alus nak munyi nang bedik. Cek basang. Jam kuda biasane ya teka. Cek rezeki. Cek leng di carik masih, cek leng rezeki masih. Nggih. Oh, kéné, kéné cara. Kéngkén. Ane manis itu. Man, man. Kéngkén cara. Yén pamane ya teka peteng jam 1 atau jam 2. Nggih. Memang kan besirap nih. Jam teka ya da nyepeng, apa bin munyi kasar-kasar. Sedeng apa tambahan, tengkek, kata kapuak ke tanah sini. Man bas kéto ya tu. Yén saget bener teka ukurannya jam 1. Biar bekiap atau buman pulas teka ukurannya kenyem iboe. Kenyem. Kenyem jam 1, Bang. Kéngkén kenyem jam 1. Jadi kan teka ukuran kriuk, apa tu? Kéngkén coba, coba. Bangun memang jadi bos saring. Kijap, kijap. Aduh, dong, dong, bibir bungut. Bibir bungut. Kéngkén jalan laci-laci makedeng. Ada nu kiap, lu bungut tu makenyem. Oké, tuh, bener. Jam 1 ada tu. Oh, ai, lo nganyuh ni betén. Jemak tasné. Jemak tasné. Lus bajuné. Lus bajuné. Lus kamené. Oh. Ganti ban pakaian rumah gitu maksudné. Oh, kadang nak lus kamen ke ludiang. Wéh, buat gua kok kéné. Lus ke ludiang. Anu, apa tu aja umurnya kalau kena. Amang jo gitu. Anu, apa? Katanya, Oké. Cara manga senyum. Apa madan manga senyum? Magelut ya kalau ngoyong. Tapi sing ora enak tuh masih belum. Manga senyum kadang gitu, pang sing alih nyo, nah, ijen selepan. Kan ditu selepan dadi dayu. Begitu. Terus ya magelut. Terus magelut. Kalau sing udiang-udiang. Nah, ampun, begitu jadi kan bertanya dia dengan mesra. Kéngkén carané. Bapak mau makan dulu apa mandi dulu? Oh, gitu. Yang mau makan, hidangan kan hidangan makan. Oh. Mandi, silakan ke kamar mandi, baang anu, baang sabun. Iya. Yang mau makan, minumnya dingin apa panas? Oh iya, nagih, langsung minum panas dingin. Seduh bungutné. Seduh bungut nasi. Pasti ngelolor, pasti ngelolor. Begitu kan, mau makan kan, mau manus. Begitu mau mandi, mau ganti baju kan, mau ngerokok. Mau ngerokok. Ah, tuh, mau bedak basah nih. Oh. Mara celek matané. Kéngkén. Kijeli paulit lo. Ulipi, kanti kali jali, bapak teka, pakai sing terima, pokoknya jang cerai, cerai, cerai. Aduh, paling kéto angin orang cerai menyangat. Ping satak memang lagi cerai, sing nyak cerai yang mau bedak basahné tuh. Makané orang yang miyagang lah di wareg-wareg basahné. Dah miyag di seduk-seduk basahné. Yang nanya kapuah kan nasi tuh benges payu, cerai payu. Nih, oh, iya. Sengan. Oh, yén nyak dong basang yo kéto. Man? Nyangat dong seperti basangné. Apa benangon? Oh, Rahayu jani. Oh. Iraga dilahirkan dari perempuan adalah sosok yang kaku. Oh. Makanya nak muani itu dilahirkan adalah untuk menjadi pelemes. Pelemes. Makanya yang ngelemesin nak luh. Oh, banyak nak luh tuh lemes. Yén. Bojo raga lemes, yo bekaku. Oh. Mabating kaku. Tuh, Bu. Tuh. Ya, asal jani raga bo lemes, rayu. Teteh, teteh pedih basang. Oh, nggih. Gending ngangon. Oh, gending. Ya pang sing miyagang pedih basang pang majalan. Kalau ya pang makenyem. Itu cara, kén carané itu. Kén carané. Oh, bang ado nong tuh, pang madu rasa tuh kéweh aja, wéh. Oh. Alih basang pedih pang majalan, raga pang sing miyagang gending ngangon. Gending apa? Ado aja gending kéné. Bli-bli otakné dija sing. Sing. Judi terus tiang sing keurus. Di jumah tiang sing ngelah nasi. Bli happy-happy di luar sana. Kakak Kiki ajak timpalné. Di jumah kesepian, teka peteng misi uyang-uyangan, jani tiang milu lempuyangan, ngantiang beli kanti lala lele, lelen beli kanti ala lele. Ati misi kéto. Peteng dah kang tiang. Lelen beli. Sujaba, sujaba kéné teka peteng telah dengké anak. Lingging dengké, oh. Bleh. Bleh. Ati kéto. Nol nyampatang utah pulang. Nak kéto mula raga dadi nak luh to. Ngajak kéné jesang. Anggang limurang kayun. Ah, kéné. Kéngkén. Yén ba magending. Sing nyak. Kurang sing nyak. Rayu masih sing nyak. Masih sing nyak. Berarti ada kelainan memang. Kelainan. Ada lén asal. Adi uning kok. Ada yang tapak lima. Kéngkén, kéngkén. Tapi. Apa nih? Mantrén malu nah. Nah, mantra, mantra jikuda. Pok, pok, pok. Pok, pok. Dam, dam, dam. Dam, dam. Ci wala kaci. Pok, pok, peluk, dam, dam. Icik, icik. Ceret. Nak empiang si ceret. Oh, kéngkén. Né ada. Lod Balé Dangin to glebak to. Minang to kan ada itu. Ada uning Kor Déwa. Wow. Polo. Hah? Ni Betara Seri sing matunas dan di Ulun Cari. Hah? Énggal pang sing sama bébék. Kena, kena, Betara Seri. Oh, di liang itu di glebak, eh. Oh, kénten. Oh, salah satu. Nika, nika makada. Lod, lod daun glebak itu. Ada lesung kan? Oh, kata lesung ya? Lesung batu, lesung batu. Mimi, jok. Tetanian gas nining klab, ané sampun ping pitu sané. Nggih, nggih. Aduh. Pas. Lo dauh to wésel. Nggih, nggih, nggih. Sing to. Nggih. Gugun karang kaja kaon yo. Nggih, nggih, nggih. Aduh, cek pasen. Nih, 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 nih. Tapi, Bin. Batu boréh pelih tongos. Pelih tongos. Batu boréh benané nak dauh Balé Daja. Ni dangin Balé Daja jang awak itu. Kéngkén men. Oh, nika makada? Pindah to batu boréh. Ija, Bu, ija, Bu. Kau aba di bucun Balé Daja jang. Balé Daja. Kau. Itu. Ni Napi ben? Angkul-angkul lé. Kéngkén. Parab kangin. Oh, nggih, nggih, nggih. Dorén itu misi punyan po kan? Aduh, ya pas, aduh. Mentok dulu angkul-angkul tak ada ben pemeletas sang mobil. Oh, nggih, nggih, nggih. Benar dong. Cocok, sang. Aduh, pas. Cepas. Dangin kemulan kan ada punyan dalem mong dasar. Wénten, wénten, wénten. Mau kilit di Jepun nih. Di Jepun nih. Ih, aduh. Pas, pas. Miratu, Ratu Dwagung, bisnis becik saniki. Aduh, Cokor Déwa, ya persis sanika. Yang nak sombong sing bani. Ah, mangkin, mangkin dumun. Kadéna yang ngai-ngai. Ah, mangkin, mangkin dumun. Indra Kekuda niki nyusup niki. Sing naon Indra Kekuda. Pang pun kénten adi sami uning Cokor Déwa. Pas to, pas. Pasan. Kadén gas nyepi yang enak itu. Aduh, ini, aduh, kemuliaan nginep nih, benang makejang kawan. Men awak ngelincak ditu nyepi cara dadi pesu. Sing makejang kan sabar. Suba dong aé ngakan sen tiang nyantep sen. Jangan di balian. Sebang apa cak balian tulen ya. Nggih. Ngeteng-ngeteng, no. Cek empas, ne. Cek apa, ne, sing meleset, no. Ah, jani kéné ya, caranan. Kan cara. Dong mikir to, ada aja masalah, depresi. Nah, nika. Pang sing gén dadi sakit, pang sing ulian mumet pikirné nak ngranang gelem memang. Nah, angka nak mangkin akéh nak sakit jantung. Bener, ulian tak apa kadang ulian karo-karoan. Iraga, yén sing ngidang nulung déwék apa didi nyén kalorin, nak raga nawang pikobat resep didi. Mangkin kéngkén carané. Usaha refreshing kan? Refreshing. Ah, melali nih. Napi? Kalau yang begini dini. Kénten nganggén mobil, mobil yang ini. Ah, sing. Oh, napi? Oh. Ah, oh, tinggal bawa mobil macet. Adi kénten. Do, do, do. Menapi yang bakal nganggén nak joksen. Jaran, jaran, ngomong. Oh, jaran. Jaran teji, Mak. Jaran nih, Mak. Ah, jaran teji. Ah. Jaran teji. Pang sing meli lengis. Yén bajaran apa sing di Padang bang keranjang nasi. An pait Dwagung ini. Pang dadi baang padang. Pahit untuk diri sendiri dadi, tapi loyal untuk masyarakat. Mareng, wo. Itu, mungkin nyama braya do, bener pahit, makilit. Mangkin, mangkin, dumun. Kan nyegang jaran. Nyegang jaran makamen kéné. Dan malu likat dasar. Dan malu né pikir, malu né. Mangkin, tapi. Yang lebih bikin bulan pitung dina dini di Puri Buana Raja, pakéngkén yang né nah. Hah? Maksudnya? Kakanggoné géno yang dini né. Kok sampun titiang. Orang kala atap ngajak beli. Nggih. Orang sing saja nang ai taring suba. Taring suba. Karya banten bo undang, bo undang, bo jalan. Au. Ya, yén orang sing saja. Ngaran apa? Yang cara nyiam samah kok kéné. Nika sampun. Sanyo siam kadi besu akah né sing karo-karoan. Goréng yén ora apa yén kudian. Makanya mangkin jare pressing. Lali, lali, lali. Nika. Jarané anggon ah. Oh, ya, mangkin bukan. Mangkin kéné negang jaran kéné. Ya, benyap. Negang jaran makamen kéné kok kéngkén. Jaranan, jarané, jaran teji, jaranan, jaranan, jarané, jaran teji. Nyaririn jamalain, nyaririn jamalain, senggal, senggal, ikutné kuda putih. Jarané, jaran teji, jaranan, jaranan, jarané, jaran teji. Nyaririn jamalain, nyaririn jamalain, senggal, senggal, ikutné kuda putih. Eh, beli bagus, beli bagus, mriki jaranan. Eh, beli bagus, beli bagus, ini yang di Bangkang. Ah, Mak, jalan, ah. Eh, bang sing kéné. Yén kéné kan harus kéné tengah jalan, loh. Bang, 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 Tidong tua kadi rasa. Ayo, lu. Mangkin. Apa deh? Dija man jaler celuluk. Nyén ada rundang balé dangin. Hah? Tan long malih danginé bakat. Oh, tan long malih danginé. Pada dugas niki kan karya di Merajan. Hah? Ah, wénten nak ngatur ngayah. Oh, mendak nyolah Ratu Ayu. Nyolah Ratu Ayu nika. Bisa tukang solah rano to ngutang rano. Bisa. Nyén ngunut gas to, nah? Ada ngunut nika. Hah? Mangku Seronggo. Oh. Mangku Seronggo lah jaler kan. Lah jaler kira mangku kan jaler. Aduh, kéngkén nak budi uliang, kalau uliang mungkin. Umah, umah. Oh, umah malu. Oh, kat prasida do mangalo. Ah, ngaden biang bendera. Oke. Sudah di jalan. Bapa, yén dados kelis buntut titiang, ngruruh Palungguh Cokor I Déwa. Ring gedong kaputren nénten-nénten. Ring udiana masih nénten. Udiang-udiangan Palungguh Cokor I Déwa niki. Ilang stres. Stres. Mun paman ja ngajak gelah mai, ngiring gelah mai ka Puri Buana Raja. Mangkana bawa sibon gelah dini. Mataken ring Palungguh Cokor I Déwa. Napa? Nak ngudiang Palungguh Cokor I Déwa wénten iriki. Ngudiang. Né, Bu Adi bén matakon mai. Ngudiang. Mesti tahu. Kadén Palungguh Cokor I Déwa jagi kajangkepang antuk Ida Raka. Méné bang bulan pitung dina lebih, bang sing karan-karan atep. Kadi baos Palungguh Cokor I Déwa, menawi ta mangkin nampek ring sasih pitung rahina, Palungguh Cokor I Déwa wénten ring Buana Raja. Bener, Paman. Kéngkén tu jadiné. Indayang cingakin suryané. Para panjak sampun akéh sané ngayah ka puri. Waduh, ngaé banten. Sané makarya taring. Ngaé taring, ngaé bén banten. Inggih. Banten. Kéngkén né kalau Ida Yaji sareng Ibu Agung sing ada ngomong wacana. Kadi rasa ring dasa rahina nénten mrasida yang pules sikian titiang. Ngemanahin Palungguh Cokor I Déwa. Oh. Sing nyak sirep kan di. Pernah ya. Dan ulian makemit. Ah. Wajah. Aku. Jangan ngomong. Mana Palungguh Cokor I Déwa ni ring pikangkam titiang saking Suniantara rauh mriki gumanti masentok indik kawirian jagat Suniantara. Oh, mesti nak visi dan misi. Ipun gelahé. Mana Palungguh Cokor I Déwa uning, panjak Palungguh Cokor I Déwa saking Suniantara sampun rauh lunga mriki. Sampun rauh. Kéto nolang tangkil. Sarwa limang tali Palungguh Cokor I Déwa uning. Eh, paling melai Aji, jak ibu takoné, Paman. Céléng limang tali, bébék limang tali, ayam limang tali. Wah, limang tali ya? Céléng. Céléng limang tali. Kawal antuk kabaos puniki pasukan. Ini cara. Kayang nampah céléng limang tali itu. Bengké. Lerong dini diajak dulu. Pengétan. Ijin mik bungut né. Awin kétoné. Pang medingan kadi kuda munyin céléng mengorok. Pas limang tali. Amat ya mungkin. Oh. Belum ganyut. Oh, ibu laro. Sedeng becik ka Palungguh Cokor I Déwa, tedun kadi mangkin sareng kalih. Saking wau titiang ngami-ngami Palungguh Cokor I Déwa. Jadi pang Paman maraosan kelawan putran gelah sing krungu dadiné Paman tekén sapangrauh gelah. Inggih, mula-mula sing céléng, Bu. Napi mawinan kadi punika? Apa né makadi, Paman? Waning menawi rauh sané mangkin galahé asasih pitung rahina. Sapunapi kawéntenan Ida Anak nika sané tunasang titiang. Cening Ayu, nang da kéné pléngas-pléngos I Déwa ngaba sebeng, ilang jegég I Déwané ratu calon mantun nika. Menjati, Bu, kadi aturipun Paman Agung. Nak kabudiang ibu tiang mriki né, nak kapangan tapi kabuling apa kok kéngkén. Kai Déwa ngraos buka kéto. Men bulan pitung dina lebih, boy beli dan ada-ada di puri. Jangan don-don pido di legian, tiang nyanan. Apa madan? Buduh kedidian. Tiang Déwa ngraos kéto kén ipun Déwa. Iya. Ning, yén sing pelih ban ibu sing kéto, nggih. Yén sing bén mani, bén jahan rauh belin I Déwané. Hah? Pastika I Déwa payu lakar makerab kamih. Aduh, si Bu, ning, sira boleh ngecek. Ratu. Déwa. Nggih. Aji suba ngutus Ida Paman Ngurah. Nggih. Pang sida nangkilin Beli Déwa, mendak Beli Déwa pang sida puri. Kénten. Nah. Men Paman Ngurah ampun rauh tangkil. Mirip-mirip aja. Nggih. Tuh, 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 tuh. Rame nih ya. Nggih, Paman Ngurah. Lantang dua pamané, barusan paman baos sama kén I Aji, saget pengebles paman. Inggih, duaning titiang munut wecanan Ida Anaké Lingsir maka kalih, mangda titiang tangkil ka pasraman sapunika. Inggih, men kénkén pajalan, Paman? Ratu Dwagung Lingsir, matur sisip titiang. Kénkén, Paman? Sampun sida titiang ketemu ring Ida Yana. Kéwanten Ida mabaosan ring titiang. Mangkin senéntené bénjang semeng Ida jaga rauh tangkil ring Cokor I Déwa. Waduh, waduh, sing saja. Sing saja. Ning, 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 gini, gini, gini. Jani Ratu, calon manten Ibu. I Déwa mapayas jani. Pang jegég. Ngalih tukang payas ané paling maela. Ping kuda kayun I Déwa lakar mapayas? Ping 10, Bu. Ping 10. Kemudian, yén Ida ada mirip sablon nang 15 aja alis. Sablon. Orang salon sablon. Alon-alon mabaos. Salon, salon, salon. Oh, salon kadén bapak, kadén ajiné sablon. Ping 10 tiang mapayas, Bu, nggih. Nah, kemudian ping rauh, nyang beli mapayas. Mapayas. Jani, kita ngencang WC, sun meng-WC, bén ganti. Oh, Ratu. Nah, nah, kalau ping 10 tuh, di kuda aja pokoknya biayaan Ibu nih naur nih. Aduh, ning, sing kepeh gelung kori dini di kuener aja. Dia mapayas, Pak Ini masih, Bu. Bénjang yén ten rauh, yén saja dibeli mani kan tiang mang waktu niki. Mapayas gedé kan yén ten rauh nyén beli tiangé. Mani. Aji yang jadi nih. Tiang aji. Wéh. Cek lemo bodoh. Anak kan sing nyengkel. Rada sing bias tuh, mun bias. Payas, payas, payas. Payas, payas, payas. Payas, payas. Yang pamit aja kan. Payas, payas, payas. Pang sing lep, payas, payas. Dadi janyang janggal kadi rasa. Paman Ngurah né nak kénkén. Ada mirip lakar aturang paman kuwi. Dadi melénan sebeng pamané tangkil kaping belah. Nah, matur paman. Matur sisip titiang Ratu Dwagung. Murunung sikian titiang mangkin matur ring anggan Cokor I Déwa. Yan yukti Ratu jaga muput teng upakaran Ida Yanak. Aklap pangamilan puniki Ratu Dwagung. Inayang pikayunin. Duaning kaberbehan jagat duéné kadi mangkin. Grubug geringé sampun mamargi Ratu Dwagung. Makuéh sampun panjak-panjak Cokor Déwa nglemasin padem Ratu Dwagung. Yan memuk Ratu mangkin ngupakara Ida Yanak. Punapi pakrimik pariseselipun panjak-panjak Cokor Déwa, inayang kayuné punika Ratu Dwagung. Idep, Paman. Yén dados tunas titiang, inayang ja pikayuné malih, malih dan wénten padéwasa sané becik iring irika upakara Ida Yanak. Paman Ngurah. Suba suud Paman matur. Inggih sampun, Ratu Dwagung. Suba nanjak atur Paman. Wéh, Paman. Kudang tiban kadén suba Paman dadi pangabih dini di Purin Gelah Buana Raja. Yén alih antes, sing bener liwatan Paman aba pikenoh. Sesakna né kén patut digelarang Paman. Ané jalanang Paman dini di puri, to dogén jemak gaéné, da makejang jemaka gaén anaké, Paman. Nyasan Paman cara tuti anyut pati grépé buka kéné. Makejang jemak gaéné, makejang sing lakar pragat. Éh, Paman Agung, nggih, dong nggih. Yang Paman joh. Yén buka kéto I Ngurah matur kapining gelah kéné, kénkén mirib pepineh Paman. Pidaging ngawegang titiang matur sisip ring Palungguh Cokor Déwa sareng kalih kadi mangkin. Tan bina kadi kecap Ratu Dwagung. Aniwa kakseng kasek sajumput ring tengahing samudra, nangining Palungguh Cokor Déwa sané sampun maungu. Kémaon yén kangkat durusang, yén nénten sampun Ratu. Ida Paman. Yén kamanah antuk titiang wénten wicara kadi mangkin. Menawi sangkaning wong dura désa sané mawiwit saking Waringin Sungsang, ané mawinan jagat Lén. Napi méweh Ratu Agung, tan bina puniki kadi pun sakit Ratu. Yén ten wisia icalang di kapan jagi pacang kénak. Wénten mangkin war-war ring jagat dué. Ten dados jatma saking dura désa pamekas puniki saking Waringin Sungsang mangda madagang mriki ring Bencingah dué. Sapasira sané plampang indik war-war Palungguh Cokor Déwa, pademangipun puput sampun. Beli. Dolas tiang idih kén beli nah. Rasan kenehang tekak beli ada dini. Beli uli dija? Kadén beli panjak tata teng teka mai. Da beli ngaba sikut mai ka gumin tiangé dah. Kodén karuan tiang idan nganggon sikut dianggon beli di tubuh pekalukan dia. Wéh, Paman! Mara bangin gelah Paman matur nyajang. Pamekas deh. Ratu Beli Agung. Beli pinaka tedung jagat iriki ring Puri Buana Raja. Antesnya beli sané mangkin mutusang wicarané puniki. Kadi atur titiang né mangkin pirengang beli. Calon mantun beli wantah keponakan titiang. Sué sampun magenah iriki ring Puri Buana Raja. Dong kadén dikéténg di dadua pianak titiang. Yén né mangkin buung anggén beli mantu, buung ngawéntenang pakraw kami niki, ci kuda lekatin titiang. Ija genah titiang buan titiangé puniki, ring belin titiang ring Sunyantara. Kayuné atur titiang. Lah! Wih! Sing madaya gelah kén Paman ngelah pamideh kéné. Kéngkén to. Dong ulian rema dadua tetelu. Kanti kal buung pianak gelah makrab kami. Dadi apa, Paman? Ratu Dwagung. Boya titiang ngandeg nyadolin minakadi pikamkam kayun Cokor Déwa. Duaning puniki kawéntenan jagaté mangkin, mangkin cara Cokor Déwa mapikayun. Yan puniki muuk Cokor Déwa rarisan. Duaning Ratu pinaka nguasa wasita jagat niki wantah iraku. Lah! Inggih, titiang. Murah pinaka pangabih. Yén ada wicara buka kéto, pantes kén murah matur kapin gelah. Sing murah ngidang mragatan wicara kéto. Inilah. Tangkil murah ka pasaman. Matur kén Hyang Begawan. Pang sida marga pawiwahan yari cening. Cutet Paman berjalan. Bedik Paman maju. Inggih, yén sampun titah Cokor Déwa titiang. Sané mangkin sapunapi, Bli? Bli? Titiang. Yén suba kéné lan. Beli kelongan. Kéngkén mirip panjak-panjak kéné wong kejang. Yén kadi sapunika titiang pacang ngiringang pamargin beli kurian. Paman. Lurus, lurus. Ngiring beli. Ada wicara. Amuné kéweh pangabih Buana Raja, lek ati. Dadi pangabih ané madan satu. Yén pantes ditu di Waringin Sabadan di Sunyantara, élah. Eh, Bli. Yén kéné sebeng beli kena beciang ingeran. Mula nyadia kena beli kal magendung wirasa ngajak tiang. Kéwala tiang ngidih kén ukuran beli nah. Yén dot magendung wirasa, melang ningkesan kenehé, da isin basang itu penek apa polo. Lan ngraos melah-melah. Kéngkén nyet beli. Wah. Kéngkén. Mula. Men kéngkén. Da beli édéng no semu semitané kéné. Da nyén cai kanti makemelan. Mara di keneh cainé suba kapineh beniak kok. Alon-alon cai ngraos. Pang sing cara sengak, tanduk sampilwa cai, ulah pesu munyin cainé, matan cainé lantasan juga. Mula, bén-bén kuping mulaké. Nah, kapedingan ke, apa karaosan beli? Yo kadén I Agung mamerut mai, ka Buana Raja. Mula sangkaning titah Ida Sang Prabu, ngiring Ida Anaké Alit. Nyangkepang Ida Déwa Agung Alit ping kalih. Gusti Ngurah. Mula kéné, wang dasa tiban ané beliwat, pangurah ané madan inget. Kéngkén dini di Buana Raja. Kadi rasa puri tuduhang pang tawang cai. Témbok puri mit milah, kadi rasa bangkung pisaga kanti nyidang macelep ka puri. Uling di Suniantara, waké ngaba ané madan rerampén. Ngaba ané madan prabot menin ulin cai pang tawang cai. Sisan di puri, aba ka karang kapatéhan. Bilih pulosin cai buka jani. Kadi rasa panganggo ané saluk cai, méh tekan uling Suniantara. Eh, lu nih. Ya Allah, dan acuh, kami makauh beli ngeraos, nah. Nah, tegara inget-ingetan. Apa taén tiang? Ida Déwa Agung lingsir baka kalih. Dini ada di Buana Raja, taén tendeh-tendeh, ngidih-idih kén ukud beli ngeraos. Melang da ngeraos. Sing yén beli idih-idih mai nyucupang déwék, pang sida Gustin beli dadi prami dini di puri. Nang melang makena, yén saja beli dueg. Wak suba cai ngraos. Yén saja beli dueg, makeneh beli. Yén sing beli nyuksukang déwék beliné, pang sida Ida Déwa Agung ketibe di dukuh dini. Dia beli. Sing ada padewasan apa-apa, bekelap pengambil beli nyucuk. Ibenengané ada patut kelawan kuasa, dingeh cai mara. Kéngkén pamutus Ida Anaké Agung. Huh? Buka raos tiang mara. Étakang keneh beli di Suriancana. Da mai ka Buana Raja beli ngaba sikut kéné-kéné. Nah, cai damping cai balik ukulé. Kondén ngantos mirib I Agung masentuh. Dan sesuatu ini jadi banyak tata dan kéwala kéné nah. Melah ingetang Agung. Yén saja petekan ci mai rahayu. Celek keneh ciné. Sinah cikal maan buahné, cara sesengak. Jagung, jagung, jagung katrima ci. Melah ingetang munyin kuda. Ci, gending apa to? Ajak majalan basang suba magending. Mutapis jago basang titiang. Gending to mutapis jago. Gending. Harga. Wéh, dia masih selat. Nggih. Yén nawang, yén jebos. Di selat kening jalan. Nepukin nak lu, ya nepukin nak nyén sakit tadi dagang. Mun déwa aja pedagang nak lu, ya. Jangan segala. Masa dia jangan jadi aja nak lu. Wéh, Déwa Agung. Iya. Nih, mererot tuh. Wah, nika nih lah nih tegehan. Pasti muaknya niki. Nah, nika. Ada ini apa nika, ada ini nika. Pasti gaduh nih nika. Ini yang nampak kan di belakang ini. Enak, Bang. Ini mirip nak pedagang nih. Pasti nak mau belanja bekel nih. Saja pesan, dumadak ja ada mending dagangan iraga. Tuni sing ada maan pedagang kok lu. Ampura titiang, jero anak lanang sareng tiga. Jaga matumbasan nggih, matumbasan nggih. Wih, dagang. Yang dagang, dagang. Jero anak lanang, mangdane nenten titiang cah-cauh matur. Jerone sareng tiga puniki, sapa sira dados? Oh, matur orang, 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 orang. Sera raga, sera raga. Sera. Sira. Oh, sira. Ini jadlu uli di Buana Raja. Saking Buana Raja. Hah. Yening tonen titiang saking busana, minaban titiang Reratu puniki nggih. Reratu. Reratu, Reratu. Ampura, ampura. Ampura, titiang, ampura. Né sing Reratu. Hah? Lah, mara adin Ida. Ida Dua Agung. Pangenang basangé seduk, magenep jemak ini. Ampura titiang, dong puniki Palungguh Cokor Déwa. Reratu saking Buana Raja. Gelah putran Sang Mawangrat uling Buana Raja, Pak. Ida Dua Agung Putra. Dua Agung Putra. Nyén ada, eh? Ampurayang titiang Ratu Dua Agung Putra. Titiang puniki wantah panjak Palungguh Cokor I Déwa. Titiang mawasta Luh Sekar Wangi. Iya, Luh Sekar. Luh Sekar Wangi. Nenek, mungkin deh, iya. Tumben tepuk. Tumben tepuk. Oh, bekelo sing dan ketemu. Kadang cang melinggih di rong telu. Melinggih di rong telu. Berdoa, nah, pang tiang seger. Oh. Nyidang bareng mayah igel. Sing, pidan, gas tiang mau balik. Niang, eh. Niang. Niang. Dadong. Oh, dadong. Dadong, tiang nu cenik. Hah? Bukan nu cenik, yang dadong. Ah, begitu. Jadi dadong adi tilang cenik adi. Sing ngelih-ngelihang, ah. Yang penting segar. Oh, segar. Oh, yang penting segar. Ah, tuh. Mau dagang apa tuh? Ih, magenep dagangan tiang, eh. Bagian apa? Bagian buah-buahan. Oh, mau dagang buah. Mau dagang buah. Cicing, cek, cek, cek. Lo, lo. Ken, ken, ken. Niki wénten pisan. Niki tiang adol ajengan. Oh, bagian si ajeng. Buah-buahan. Oh. Buah-buahan. Gelo, gelo, gelo. Yan madagang buah-buahan. Ah. Niki ajengan. Yan beli lakar ngerayu. Niki jeroné numbas mangkin. Oke, oke. Harus sesuai dengan buah-buahan. Dengan nama buah. Wajahmu memang manggis. Manggis? Man? Manis. Luh madagang buah. Madagang. Wajahmu memang manggis. Tetap hatimu juga melonkolis. Hah? Melon gitu, nak melon kan isinya kulis gue nah. Nak pedagang buah. Oh, gitu. Tetapi hatiku nanas melihat kau dengannya. Nanas? Hei. Panas. Hei. Pedagang buah. Oh. Hei. Aja saja. Koki. Ini jegeg nih lu. Apa ada apa nih? Iya. Koné ci seduk. Luh pedagang nasi. Bener, Bli. Apa béné? Béné. Béné lenang né lo. Lenang. Lenang. Tadi beli. Bé lenang. Beli nasi béné lenang. Nyidang ugut, nyidang ugut. Apa lenang béné? Lenang, lenang. Oh, lenang. Ini sing, ini sing. Ini nasi béné bé siap. Oh, bé siap. Jadi belikan bé siap. Ya, kalau beli nasi beli anu raos. Masa, ya, beli nasi konyang, konyang. Borong idang, borong idang. Kawan. Borong biu nih, borong, borong. Buahnya borong. Lo nih, oh, hidangan desa apa nih? Baru nepuk dagang nasi. Ratu Dua Agung Putra. Maunya kepala. Ampurayang pisan. Niki wantah wewidangin Waringin Sungsang, Ratu Dua Agung. Waringin Sungsang? Inggih, patut. Oh, iya. Wewidangan jagat gelah. Wanaraja. Nggih. Patut pisan Ratu Dwagung. Dini pondoké, Pak. Nampek niki. Iya. Mbok Luh. Wéh, iya, ngaba nasi, nasi ngaba ya. Iya, iya, nasi, iya, sing ngaba. Iya. Simpang ka pondok nami sambilang pang maan ngaba yéh, pang nunas yéh ditu mai. Mai, nah. Dagang. Nih. Buat lah dagangané. Hah? Nasi, biu, buat lah. Buat lah dagangané. Suba borong, borong dagangané. Hah? Tenang, Mé, tenang. Tenang, Mé, tenang. Tenang itu. Né beborong tiang, Mé. Makejang ke. Oh, anda ke mémé ker borong. Mé, dia mémé ker borong. Man. Mé. Mémé, tan roh tiang ngajak Mbok Luh Mongkég. Ka peken ngajak dadua, né jani tur mani ngajak telu. Hah? Mé, sing ja ada lén. Ida Dwagung Putra, wit saking Buana Raja. Ida Dwagung. Gustin titiang saking Buana Raja, Ratu. Tangkil, Bibi. Tangkil, tangkil, tangkil. Ampura, ampura titiang. Titiang nénten uning tentang moho ring sapangrauh Palungguh Cokor Déwa. Yén uningin titiang Palungguh Cokor Déwa rauh mriki, bé ja penak titiang antuk bleganjur, roh. Bleganjur. Bleganjur. Ya, diatur titiang riki ring Waringin Sungsang nampun. Néné malu. Mémé, pianak mémé tetelu. Niki paling kelih. Paling kelih. Luh Sekarwangi. Sekarwangi. Niki nomor kalih, Luh Sariwangi. Niki, niki, niki. Niki paling Sari lapan, Sari lapan. Salah, salah, salah. Salah itu. Ada itu orang paling kelih. Kan saja. Yang paling kelih. Itu? Kalau paling cenik. Paling kelih tapi paling cenik. Awet cenik ngene kan. Lele. Titiang. Simpang semono di mémé. Cokor Déwa sang jagi mrayunan niki. Wow. Sing pedagang sing ngaba yéh nih. Yang ngaba nasi kuala saja, Mé, yang sing ngaba yéh. Eh, kaya gén apa kang saiban jainé? Sampai parekan. Sing kéné sing kéto, okan sang nata ratu tedungin jagat, masa dini di jalan lakar ngajeng. Réh ning Ida Dwagung, nedunin mai ka pondok. Ngiring ja jani mararian. Nah, cuma lupa sekar. Ngaturang toya apa? Luh Sekarwangi. Sekarwangi. Mana yang ilon nih? Titiang wantah Ni Luh Sariwangi wastan titiang. Sariwangi. Inggih patut pisan. Sekarwangi, Luh Sariwangi. Titiang ada Sariwangi téh nyen. Titiang Mén Wangi, aduh. Mén Wangi, Mén Wangi. Iki dadong wangi. Woi. Nita, nika, nika pici-pici bejemuh. Jek terus ke dia apa nak? Ngiring. Kapan api? Ayu kal ngiring yéh. Ngiring, ngiring, simpang, ngiring, ngiring. Ngiring sapunika, ngiring simpang, ngiring pondok titiang. Niki nampak, nampak, nampak. Ngiring, ngiring, ngiring. Ampura titiang ngiring. Kali ya. Hai, hai.